Kha zawn kha phun hnih in ka von ṭhen lai maw? Nan lungrual maw timi kong le thleidannak a um maw timi kong ah khan si. Hal lo chim in vun chim selaw atu CNF i full time a ṭuan liomi ah hin bia kan rak kam i kha lio i biakammi lakah serial number in a tangmi ahcun number one khan ka si. I ka telnak a sau cang. I ka hmai ah khin CNF ah khin bia a rak kammi thi he bia a rak kammi hi 26 an um i kei 27 nak ka si. 26 pawl kha an i din cang. I kan rak thok ka tein ka um le hi hi keimah ka hmuh ning ah ka lungthin tak tein Lai holh in cun ka thiam lo na a thiam in nih vun let te ulaw. Kawl holh in cu poh sue an ti. Poh sue ka ci um kho. I kan pu le nihin ni tiang ah hin kan rak thok ka in thleidannak a neimi cu an um ko lai nain kha pawl kha cun um ti lo. I atu a tangmi nai tein si loin a hlan pin a tangmi chungah hin thleidannak a neimi hi ka hmu lo. I pakhat nih bia an chim ah hin a ngaitu nih hin a ngaihzia kan thiam lo ruangah cuticun thleidannak an nei rua ti phun i ruah khi cu a um ve tawn. I rian phawt kong ah khan vun chim usilaw atu ah Central Committee member kan thim kan thim le i minung 45 kan si lai ti si. A ruang cu pengkip le tlangkip le phunkip kha i tel kho selaw ti kha kan duh ruangah a si. Cuticun kan rak kal le atu ah hin peng le tlang in hei chim usilaw 11 ah hei chim usih. Zeicahtiah myone kha myone khuai pawl chim loin myone puitling ciami kha pakua in hei tuak ko. Cun kali ka baw kha pakhat in tuak u law a shu lei kha pakhat in tuak u law 11 a um. Cu ahcun atu hi Central Committee member hi a dihlak in kan chilh khah kho lo. 40 zong kan tling lo. 40 in tuak ko. 40 in tuak u law 40 cu palei khat in vun phaw law pazat cio dah kan ting lai. Khuairan in hei kal sel selaw. Ti pali cio hman kan ting lo. Miu pakhat ah i dita pakhat ah pali cio hman kan ting lo. I cu ahcun tunai ka chim duhmi thleidannak timi kha Hakha Thantlang lei kha pakhat in chiah usilaw. Annih hi CNF hruaitu chungah hin Central Committee member ah pahlei sarih an tel. Mu a cheu dengmang kha si. Asinain Hakha Hakha lawng ka chim lai maw Thantlang ka tel lai lo. Hakha ka ti ahcun Thantlang in kha te khan a pahnih in ka chim ti khan rak ruat ko. Hakha lei ah khan pahlei sarih an tel i tu Central Committee member chungah. Asinain Hakha lei chung lila khan an ka thim lo ti a ungmi an um. Atu Hakha lei i kan thimmi hi thim lo awk a ṭha lo tuk ruangah kan thimmi hna an si. Hakha an si ruangah kan thimmi a si lo. Cun a ungmi pawl zong kha thim awk tlak taktak a fitmi an si. A hlan ah an rak si bal i atu ah tan ah an si ti lo i kha bantuk i an bia an aw an tete i a ungmi khi ka thei len hna. Pakhat pahnih lawng zong an si lo. Kha vialte a tlakmi kan ti kha thim dih si law Hakha lei hi pakul hlei an si hau hnga. Zeicahcun aa pemi an tam le a fitmi an tam cu teh pek lo awk ṭha lo. Asinain Tonzang Tidim atu i Kanpetlet Mindat lei zong teh kan pe ve lai lo maw ti tikah khan in wala Falam lei he kan ruah chih hau cu. A fitmi paoh kan pek dih i kha bantuk Kawl holh in cu dita sung myunwe sung an tel lo ahcun kan dothlennak rian hi a kal lai lo. Cucaah cun a fit tuk lomi zong kha kan pek i kan hruai chih a hau. I atu ah CNF conference hi a soisel min tam ngai. I chairman nih a cabinet kan ti lai maw Central Committee member kha min nominee a tuah i mipi lei in kan tuah ding mi si ti kha a ruat min um. Mipi lei nih tuah cikcik uselaw a rami chungah khan Tidim lei ah fit mi an thei lai maw? Falam lei ah fit mi an thei lai maw? A fit mi kan thei cu Hakha deuh lawng ten si Hakha lawng ten si lai. Cucaah cun hi kong ah hin a lung a nuam lomi zong kha rak thei te u. Pahlei sarih lengluang hmanh kha a si khawh lo tuk caah i tel lo awk ṭha lomi kan kan telhmi si hei ti ko si. Cun kha kong ah khan i thleidannak a um lo. Kanmah nih kan neihmi cu Kawl holh in chim selaw ṭawtu u sawng sarit in kan kalpi. Cucaah cun ZRA bantukin kal u selaw khi ka khin ka si cang lai ka rengh cu. Seniority in kan kal lo, a thiammi nih an kan hruai. Tu kan GS tana khi seniority in kal u selaw GS lai lo. Cu pawl cu kan si. Cucaah cun kha zawn ah khan keimah nin cu i thlei i thleidannak khi rian phawt kong ah khin a um in ka hmu lem lo. Cun lungrual ten nan kal maw ti khi kei cu lungrual ten kan kal tiin ka ruah. Hi meeting ca.